Well, you only need the lights when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you feel low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. And you let her go. Staring at the bottom of a glass, hoping one day you will make a dream last. The dream comes slow and it goes so fast. You see it when you close your eyes. Maybe one day you'll understand why everything you touch only dies. But you only need the lights when it's burning low. Sun when it starts to snow. Only know you love her when you've let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you've let her go. Staring at the ceiling in the dark, same old empty feeling in your heart. Love comes slow and it goes so far. You see it when you fall asleep, but never to touch and never to keep. Cause you loved too much and you dive too deep. But you only need the light when it's burning low. Only meet the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Cause you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. And you let her go. Les frérots de la Vega. Pour soutenir Frérot de la Vega, vous pouvez envoyer le 16 par SMS au 72 500 ou par téléphone au 39 40. Jérémy Efflo est accompagné du Gospel pour 100 voix qui sera en tournée dans toute la France en 2015. Vous pouvez les applaudir. Merci d'avoir été parmi nous. Merci. Merci infiniment. Mika, vous avez demandé à Jérémy Efflo de s'engager techniquement et vocalement sur une chanson. Qu'est-ce que ça veut dire concrètement? Qu'est-ce que vous attendiez de cette prestation? Moi, je voulais entendre la voix ce soir. Je voulais vraiment qu'il chante. Et pas seulement en harmonie. Je voulais que chaque personne, chacun d'eux, chantait vraiment fort, indépendamment. Ça, c'est quelque chose de très important. J'ai été très nerveux pendant les répètes, je dois le dire. Et ce soir, ils m'ont convaincu. C'était vraiment, vraiment, vraiment bien. Merci, Mika. Jennifer, où vont s'arrêter les frérots de la Vega? C'était un moment très, très agréable. Vous avez bercé encore une fois et plutôt bien. C'est plutôt de bon goût, les choix, les partis pris que vous faites, les gars. Plutôt donc, de bon goût. Ah oui, je trouve ça bien. Vraiment bien. Convaincu. Mais maintenant... Voilà. C'est quoi le maintenant? C'est quoi le maintenant? C'est quoi le maintenant? Le maintenant, maintenant, mais c'est le concept même de The Voice. Alors, ils ont The Voice. Ah, ils ont deux voix. Alors moi, je les ai toujours aimés tous les deux. Pardon, je dis ce que je veux ou pas? Elle dit ce qu'elle veut. Ça fait deux voix. Je les aime et ce sont des gars que j'ai envie d'entendre. Mais ils peuvent gagner. Ce sont des gars vraiment que j'ai envie d'entendre chez moi. Ce sont des gars qui méritent d'avoir un disque à eux. Maintenant, pour le concept de deux voix, je persiste à dire que... je ne suis pas sûre. Mais ça veut dire quoi Parce qu'ils sont deux, ils sont deux voix. C'est vrai qu'à certains moments, il y a deux voix littéralement différentes. J'ai deux voix différentes face à moi.
il y a deux timbres de voix qui sont totalement différents. Les deux, le mariage, l'union que font vos deux voix est magique. J'adore, j'adhère tout à fait. Oui. Maintenant, pour le concept, je suis désolée, je voterai pour quelqu'un d'autre. Un mot, Mika, rapide. Bon, moi, je ne suis pas complètement d'accord. Moi, en fait, je ne suis pas du tout d'accord. Oui. Je dois dire, parce qu'il y a tellement de duos qui se sont présentés comme ça. Depuis 50 ans de la musique pop. Ça marche, mais c'est pas... Alors, la chose qui est très importante, est-ce que le duo est sincère ou est-ce qu'ils ont fait ce truc juste pour faire cette compétition? Non. C'est pas vrai, ils ont fait ce truc depuis le début. C'est pas du tout ce que je suis en train de dire. En gros, pourquoi deux voix au lieu qu'une? Mais vous savez quoi, on va mettre un S. Moi, je vous adore. Ça va faire de Voices. Et ça fera la blague. Ça va, les gars? Merci infiniment. Bonne chance à vous. On verra le choix du public. Frérot de la Vega.